nos dei becca televidente collega sempre da interessante per nos por hai informazione di bossi frata visa mi da contento con you data back passo sì. Ah mi sicura senti falta di sì frata visa sì ento senso sta preparando pa essay questa hopi great ento hopi interessante I love it thank you danke na CBS sta me sempre ta soro pa nos hai tur informazione no nice I like it so sì frata beta back ding e programa di New Day. Então, awe nos tem uma persona super interessante, que quizás nos saco e persona nang aqui que tem e tipo de profissão da residência aqui na Corsol, tur tempo nan te, porta pa tamira nan ding supermarket. Então, bo nota realizar que nan tamira nos piedra nang aqui na Corsol, nos caia na nos asfalto, com outro uovo. Outro mista, correto. Sí. Mientras sabo te passa, o que piedra se dibai. Zundre buraco den caia. Sí. Anda a analizar e piedra do nada saca algo outro for de jeco quizás abo não tá mira yes exactly anto den quadro de essay pa bossa também que também tem museu de história natural de Corsó com outros imãs tá abrir suporta não oficialmente pa o povo de Corsó anto nós tem de e pessoa não que também já tá pondo tu cos netchi opson plat anto essay tá Leon Pors Leon bom dia bom e welcome yes bom dia contento com o meu porta aqui não. Great. Our nossa introdução está bata on point. Boto geologist. Então, você está wak tur piedra, tur cos for de outro ponto de vista com sí. Nós comum e corriente. Yeah, você está enviando me considerar me mais CSI, você sabe? Boto um CSI que está busca e rende malo que a cometer crime ou whatever. Do nome, piedra, então para mim, a piedra está buki. Então, e buki me tem que tratar de lecele, então saca sua história for. Wow. Então assim aqui me tá, já nós tá bezig eigenlijk die hinka exposição de outro, die hinka em museu de outro, para inspirar gente de walk rond e realizar que turcos que nós tem rondo de nós tá conta cuenta. Tá conta cuenta com ela forma, tá conta cuenta de que importância e tem para nós. Pas een piedra, niet alleen een piedra. Een piedra is een fundatie die eigenlijk e bieda ribe mundo aqui. Pas zo sim e casca di mundo. Nos no porté. Juist. Awor una Leon haya e inspiração pa começar a piedra com outro vista. Pas mi po imaginar mi que sei nota bem. Di mes un día bote visa, no, na mi bai wa que piedra aqui. Que men combin e inspiração of e ideia e di studia piedra, então saca foco que está bizarro, que está a história que está a contar. Não, francamente, bizarro, ela eigenlijk não bem com meta. Ora, mi mestre escolhe um direção para mi estudia, mi está em 18 anos, então, mi estava a viver na Suriname tempo, tem que ir para a Holanda, então, ideia não está em machado, sabe? Ok. Lagami busca algo de estudia que tá at least do nabi chance de of dois bia pa anje by ding exterior, pa si algo ding exterior. Dus eu ori, mit bezig die wak diferente opsjong, anto geologia, tá opsjong sumamente interessante, pa sobra três of quatro bia pa anje, que me mas mi oinda, botinko by fieldwork, dus eigenlijk per se ma by studia geologia, anto mit a sasi, foi chiquito, que está um ou outro em direção que tinha a ver com a natureza, mas biologia e tempo aia, por gana nada com ele, ok, geologia da beira. Sim. E preta que está especializada em, eigenlijk, a arte de busca zeta. Oh, really? O único preta que ora macabra, como é estúdio, não? Mas bem realizar que isso é nota e futuro, que está mira para mim mesmo, só está assim, bossa mit der stimme naturalesa sina tanto come no pore imaginami mes ding un compania kuta just causa destruction exactamente sì dus mi sa turcos di zeta di sa carbon differente otro un cos non conosco sacca fuori terra però ma bei den 180 gradi dinge direzione di protezione di naturalesa sì protezione si passo bossa sacca potrei tambe è ma c'è bonita mes tambe di costa di nostra naturalesa our Michel Notei, outro simang, ora nós está seca bolso para a grand opening, outro simang para o pueblo de Corsó. Vou estar conta com
assim no museu, não estou começando, gente, tá guarda coisas, verzamo coisas, então, depois, já, tu coisas para poder ir para o museu, então, eu sei, as pessoas têm um bom caso, que você tem bem coisas de natureza na casa, então, a transportar a cena, então, a sua exibição dentro do museu de história natural de Corsó. Na que momento você decidiu, você... Michelle Bisabo Leon, você nós temos muita coisa aqui na casa. Nós temos assim, um coisa, cultura, e pedra, nang, e blachi, nang, e stenchi, nang, e cocolichi, nang, aqui. Na, eigenlijk met de bisak, ideia, a wordu die trigger, pa e hinden, nang, die sitio, kom in, en nós está a work. Pa sobra, bom, nós está tingen, tingen, een coleção, sempre, die pedra, die diferente, outro artefacto, nang, die naturaleza, anto, nós a duna curso na casa. Per un dado momento, ja, die vreemde personen, die bloemen van Astrakanos, van Tene Shonang, nog steeds een kas, goed dat para Bashia hoor ik hier. En nog steeds willing, die pensen die bij algo, kunnen ons parasie kunnen, quizás een museum. En ja, het is een proces die een paar jaar heeft, zo die problemen staan, ja, nee, sí, no, kiko, onkong, financiamiento, problematico. En eigenlijk, een tikje maar kon aan je passen. Discussie over een beetje maar serieus. Van oké, we lagen ons haar schelling. En toen we applicaar op een fondo, zeker Prins Bernhard Cultuurfonds, koe bij 100% die ik wil. Want een van ons grand amigo nang, was zo simpel, hoorde ons debat in een poort, ting algo. En zei dat, ja, het adresse kon ik ons voor de commissar, want ons ding een bon contact met Bloemhof. En aasta, junto met Bloemhof, met diferente andere players die bij het terrein aki. Nos edisi di crea e Bloemhof experience, yeah. Passina chi in futuro, buon pronto, pa tour hende ti algo di mira e di experiencia che nana. Sì. Ok, nice. Fai ora posso forma parte di Akinana Bloemhof, e anche sostengo di, per esempio, Kulturfonds. È importante, però come può spiegare ai televidenti di come è importante per un museo di naturalezza e anche per una pista qui, riba differente pietra e per conta la storia di quello che può ammira a Rondo Ibo. Hopi buona pregunta, Anto, e pregunta da eigenlijk bisa nos linea corrada e nos pensamento. E costa che è stato di naturalezza mondialmente in accorsauta a nota di gava, che non sta distruggendo. Lamentabelmente. Sì, lamentabelmente, nos medio ambiente, nos naturaleza, in una maniera che è inaccettabile e che è tre problemi in futuro. E, ma ja, nos tour attende di cambi di clima, eccetera, no, è un problema che è molto grande per noi, sì. Però per Corsau, per esempio, è indifferente per la discussione toccante di distruzione di palimangel, eccetera, eccetera. Anto sempre è discussione tra in direzione di desarrollo, sì. Passo è da buon patto. Turismo. Dice no, però in altre bande si può notare nada más di ambiente natural bien lubida in tutto il desarrollo di turismo. Ora che noi stiamo in differenti gruppi di turisti, non c'è un special visita Corsau special per Wakpara, per esempio. C'è echt una forma di ecotourism. C'è desarrollando hobby attualmente. Assolutamente. E un cosa che noi riparando è non solamente in Corsau, è un problema mondiale che più e più l'essere umano ha creato un ambiente artificiale per suo mese e l'ubida che l'ambiente naturale che noi stiamo dipendendo di noi, che noi stiamo parte di noi, che è importante per noi ammirare, noi stima, noi cuida, per sentire che noi possiamo sopravvivere. E da per sé, tutto quello che abbiamo fatto l'ultimo anno, da dirigere abbiamo informazione toccante di valore e di bonitezza di naturaleza, di specificamente Corsau. Pa, assina qui è porbira parte back di nostra identità. Pa sobra, noi abbiamo riparato, vooral l'ultimo 20 anni con social media, eccetera, eccetera. Nostra identità non è klop. Noi creiamo un'identità completamente artificiale e ci troviamo di birra di Corsau di pura seppa. Sì. A volte che è vero quello che il collega ha detto, è molto importante. In che momento lo senti che noi arriviamo e balanza lì? Sei una buona domanda, ma non per contestare
bisa as sina fácil, pero lo cual sim, está mais contente com ele. Com antes, ora, tapapia tocante de, por exemplo, para o mangel, botanha, quizás, 5 personas, 10 personas, que está, sim, botanha, de acordo com. Um par de semanas passadas, nós fizemos um charla, então nós fizemos a flat de assim, mercadeo. Dus riep je luna te meneren. Oh, Jesus. Nog een beetje nieuw in de. Sí. En ja, nog een pony gewoon riep social media. Dan ben je oké, zitten 10, 5 hende. Is ook leuk. Oké, is leuk, gezellig. En ja, nog meester een zere inscriptie. Met dat in 45 personen. Anto, met dat in 35 stoel zo. Wow. Anto, het jalen aki met 10 repetitie. Zo tegen de ene liste die hende. Ja, nog meester een beetje sorry. Anto, is zij de tochter een bon indicatie. E interesse yeah. Está lantando, sim. Mais e mais, e assim é que, já, se nós te sigue, bisa admirar, estima, e ser a natureza back de nosso coração, com dado momento, nós por aí chegamos ao ponto que, você um cup de plastic, não está um cup de plastic só, pero é um estorbo, nós temos que quitar. Então, agora, nós chegamos no nível aí, que nós tour, ou grande parte da comunidade, está realizar e incluir a natureza de seu coração. Eu ouro em nós. Eu ouro em nós. Sim, correto. Agora, o que está acontecendo com uma vez uma pessoa chega outra semana, nós temos que ver que foi dia 20, Pueblo, está abrindo para o público, tem a parte oficial, e dia prometo, nós estamos em uma de esse para o final touches, nós que ben nooit helemaal klaar. Sempre tien un coco porque escribo que pone mi. Po imaginami. Con Michel de Bisabo. No, Leo, no. Escribe que no. Michel, no. Un saludo para Michel da Costa Gomez. Que cosa es cosa con un persona que va al Museo de Historia Natural de Corsau? Que cosa no puede hacer? No? Paso, tem museu, então tem museu. Yeah. Nós temos museu de marítimo. Diferente museu nós temos aqui no Corsau. Que cosa é que pode experienciar como parte de Bloemhof Experience, que eu vou mencionar, ora na chega na Museu de História Nacional, outro semana que eu esqueci. Bom, me está mostrando, nós está mostrando, e museu também mostrando, 105 milhões de anos de história geológica de Corsau. Wow. Nós está bem back de tempo, nós está começando e promet pedra na fundação de Corsau, antes for de enana nós está chega até e pedra mais recente, que é a pedra de calque, que ainda está de formação, porque nós temos rift de coral de lá em nossa costa, e coral está tra pedra, basicamente. E me dá um vista tocante de pedra em geral, então nós temos uma coleção também de diferentes minerais e pedra de rondo mundo, para ter um vista de diversidade, de color e forma. Nós temos um coleção de cocolixi, que é uma coleção sumamente especial, porque no primeiro instante nós não tínhamos ideia de começar com cocolixi fora de hora, que dorco nós não tínhamos nada. E me tínhamos algo outro na minha cabeça, mas em dado momento nós topamos uma pareja de idade avançada, de Mondi, claro. Tá com o canal. E aí, nós contamos que nós estamos bezig com tal e tal coisa, então, ja, ok, nós tínhamos um par de cocolixi na kas, was nan te interessado in nang. Ja, un par. En ja, jega seke nang, kasje masje bonita mis, anto oor wow. Na abri e, is wow, miles. Wow. Die cocolixi. Wow. Kuna collectionante seite eigenlijk een partie mas interessante, 30, 40 anja pasa. Dus ik collection die nang, dat doen een bon impression, een bon exemple die kon e estado die ecologia de naturalista estava tá por de tempo e agora aqui vamos avisar. Então tem com colisi que é assim na grande dinge em coleção com ao em dia bonota nem nada mais. Verdade. Dus anyhow, com mil amor nós loren nang mas je netje mis bij kun nang anto nós in kan nang ding dinge kashi nang nós tra. E no hope e colega to cos de mira. Sim, sim, sim. Mi da mire mi di lanti. Agora aqui, então, me está seguro, você entusiasma para vai e museu aqui também, então, apreciar tudo o qual que o Leon está contando-nos, agora aqui. Agora, Leon, você tem, nós estava tendo dúvida se nós vai mencionar isso aqui, sim ou não, este é curso de geologia, mas só não é curso aí, sold out, mas tu recosta, está sold out também, aqui na Holanda, é Bloemhof, você concerta também, está sold out de dia 16, pero que
Doon na nos un tiki demonstrasyon ang to e persona ng e mundo fascinante pa so pa bini ko dos piedra ki nang pa nos po mira misa ko boti misteri bo dos mana dos kisas kolega po yudabo ko e mikrofon tanting ko bota mustra nos pa so pa ekos eta sold out ke men di ko nos te interesa den nos historia pa buy back ang to mi po imagina mi ko hopi ene lo wordo inspiradi e historia ko e piedra nang aki ting ko konta sea den arte den nang po poesía, na manera de ser día a día de nuestra sociedad con nanta apreciar ahora na mire buraco de gaia la que nos pisa con nanta sundre nanta pisa okay ma comprende di con esa que eso so de donanos un voorproef ya bom ma bien con dos piedra anto da dos piedra for di un montón di diferente tipo di piedra con ostin na cosa onde dusi di cosa o tabo por michiku nan imaginavo si na Holanda botin con michiku piedra botin con baite na zuid anto cosa so radio Holanda ta lodo per aqui na cosa intere historia di formación di cosa mi po mostrabo nostro drente ding auto of ding bus whatever core rond anto na fin di dia botin un bon impression di kiko te kiko. E outro curso op in de notarele zaak, ja, durante i curso mit trate di lage nan experiencia. Corso cammina no sta ore qui. Nota i cammina e la nanse. Vaso e isla ta ta di movision. No sta bei den direction oost, dus in direction di Suriname bo bisa. Serio? Schrijf nos so ore qui, da momento quando se sinta qui na. Sì, sì. Oh wow. E nota bei Machelie, un 10-12 mm pain. Bueno, da di mesmo nota senti. Bueno, da senti. Però ja de vez in quando ti un tiki temblona cosa okay. Ting un tiki movision anto ja e seta resultado voor die movision voor die schuifment per seta tre secondi con lo qual mi ting aqui nan ta piedra con una forma che minda non sta ore qui anto aqui nan mi ting eigenlijk un die e piedra nan ku a mi ta hai mas impressionante e ta mas chiquito e ta mostra mas cos per aqui riba ting dos fossil, ting dos resto di coccolisce, bo po mire nan kubo wowo, anto ma binko un loop, anto okay. Loop ta eigenlijk un herment geologico, ku ta dunabu e opportunità di wak na masa cerca. Ui, si atanangi. Si. A mita tene, collega, a bo ta pone bo de deriva gi. Si. Ja, dus aki nang ting uno, anto aki nang ting uno, anto si bo ta wak nang a sineki, ta passe ku ta coccolisce in anta. Sì. Lo qual sita sina, però eigenlijk toch no. Passo de un coccolisce normale, ting baba. A chi denan, ta ting un creatura completamente otro, ta biba. Adesso aquí por va que más. Sì, sì. Ja. Sineki? Sì, anto. Ja, anto. Di là tipo. Oh, ja. Ja, wat mira? Sì. Oh. Nice, eh? Sì, sì. Botamira, colega, aqui Botamira. Descrevi para nós. Descrevi para nós. Botamira, verdade. Tur é forma não. O tindem é pedra. Dos botas. Ech mira, ele mais de cerca, sim. Já, eu tenho que olhar echt de cerca, só. Assim aqui. Oh, wow. Ja, aqui não nós te criando científico, sim. Oh, wow. Tur é forma não. O tindem. Wow, meu nome será. Quei foco promessa. Wow. Ja, na lo qual estava a biba aqui dentro. Ta un tipo di zeekat ku tentacolo ku uovo anto e tipo aki not existima se le disparse for di mundo for di masku 65 milioni anni passa e echo ku nos porto pa tipo di fossil aki na corsauta ja ta hopi special se to uno per no otro bande eta information scientifico ku ta so momento importante pa so asine ki nos persaca fo con e desarrollo di cosa o tata con su historia di formación tata e lo quamo besa buki geologico ata su blaci ma saca un blaci fo di gente ribe blaci aki mi ti un cuenta buki por ejemplo e asine ki ahora me comprende e parte di cu e piedra en geluk po contaba un historia ja dus ting bida e bida dat ding een certo stijl e bieden dat wat de bieden ding een certo circumstantia kom ik poort ja reconstrueer basicamente e assine ki poco poco bo poskibi e buki di cosa okay. Oh, è su aki sera ma grandi e se mi sei mas mio simbrel ja eta botamira et in forma manera lens e smisa simita cortele lo qua mi nota asi però eta eigenlijk un lens di piedi candela
Okay. Dus je moet de HBE partij bedenkt aan schoor. Aan het ding museum meeting is dan korta. Oké, kon ons wel meer. Oké. En Pedra Ake eigenlijk dat consistie of zo origin dat miljoenen die skeletten dan microscopico, maar je chiquito mis, die creaturen, kutabat de biba ding la man in tempo aya, want is zaken die we dat die maar zo min of zo'n 70 miljoen ein. En de specie en morto die creaturen dan toer, skeletten dan asak, zink, aan de collectionari bevonden die lemang ding vormen die laag. Oké. En jou, de specie, ik heb het is een molly promé, want de spes bouwde zo'n mis peso. Pression, elastie, piedra, basicamente. De spes staan met elke keer deformaat in je plooi dingetje. En toen wordt pusha arriba. Ik meen, onze papiaande die formation, die onlamang die 7, 8 meter in profundidad. En dan wordt pusha arriba. En toen hou je in die, wat de topen dan ribe punten, dan die serum, maar haalt die kosho. Dat kon je het arriba voor die. Forsen dan, kuta resp. Responsabel per cambio di mondo. Il mondo sta cambiando continuamente. Ti muovi son horizontale, che è il nostro muovi, by direzione di Suriname. E ti muovi son verticale, per motivo che parte di capa di casca di mondo, che è da primi di un altro, che è deformata, dobla, da quibra. E sei da corso su storia. Wow, Leon, je mag blijven. Impressionante. Sí. Super interessante. Mira, ma che adesso non mi ricordo, adesso non è in classe. Anto, è l'esta hobby interessante. Devo te con che è di lock. E botai hobby, che c'è un po' spreekbeurt, no? Pa bing school, pa bai school, nang, pa du una spiegazione, mi puoi immaginare, mi posso ta... E motivo con Michel non te ho ora, che è tana scuola. Ok, sì. Pa du una spiegazione. Hobby bon, si posso, ya, è molto nato, hobby, nang, tam, tam, e parte a quien domani non sapesse che non sta, ma tu come sa mire importanza di sa e sa che non. Un zeicat. Ja, sempre ora mi te come sa come corso, mi te donatore in un piedra di su man. Anto laga non immaginare non mis tempo. No un anno, no dos anni, no 100 anni, no 1000 anni, però milioni di anni. Un immaginavo con slow i ja, tout het proces van de naturalisatie daar. Otro costa fondo di lamang met ding en fondo di lamang de mi mang pero masakele voor in punti zero. Forse nang de naturalisatie. Kuta cambiando nos naturalisatie continuamente. Information die bieda anterior ding e piedra nang. Want de fossiel ta conta e quenta e. No super. Ja, antasine ki nos ja, ding nos museo, nos tabai trata di misa inspiraging de die ja. Ah, je zei leuk. Sí, sí, special. Sí, special. Sí. No, ik, collega, me gusta. Me gusta. Anto, otro simán, shonan, nos lota prácticamente de importa di Museo di Historia Natural di Corso. Fue de año pasado, nos hay un ñapa con Museo aquí, está en la caminda. Sí, por fin, sí, sí. Es una vida más curiosa ainda para mí. Sí, está con visitar. Sí, me sora con Emener daba da, Leon daba da explica, ma pensa, me sora arriba llego, está echt una manera loipa mucho. Na explorata, me sì, sicuro, sicuro. Gusta, te vai gusta. No, fantastico. Leon, mi quero agradecibo cu batu un tiki ratu pa bobin chispa nos ya, nos parte di conhecimento de no cerebro pa nos publico só santo apreciar, posso algo como visto cu posa tene e pierde moment, anto imaginavo di miles e miles anto sì, esse è pensamento e no trigger per noi un po' più libero con la nostra naturalezza e mi non sa chi con noi stiamo a fare chi con noi stiamo a fare la nostra boletta opa nel museo per noi fare un sneak peek per noi fare la nostra televidente per lui di cosa usa chi sta sperando nel dia 20 di febbraio otro siman ora ufficialmente il museo apre su porta nan a chi ribetere non nan di Lantes Bloemhof great no andiamo so, subito hope exito cu e apertura danke collega fantastic hope interessante hope interessante nos enjoy entrevista aqui mi spero cu bu tambe enjoy e ta ripiti parti a tardi per favore chi nos vai un po' so comercial e ora nos bin back nos ti mas pabo den e duci au esito hope viento aqui na Lantes Bloemhof no vai un camminda